Muhabbat toyu bul, azizim tıngla. İnsan balasının ıqbalı şıngda. Rahat lezzettin bəri bar bunda. Әлем гүзалығын бойына шиған, тойымыста болың, қадірлім иман. Ассалаум алейкум. Ассалаум алейкум кеулі иманға, үйі миманға толы. Кеулі таса, мехір дария инсанлар. Ассалаум алейкум көпті көрген жасыл күн, әм жасыл күнді хүрмет еткен жасы кіші заманласылар. Мінекей бүгін тарихы бай, топырағы хасыл, бақытлы инсанлар мәмлекеті болған. Qiyaşlı Qaraqalpaqstanımız day, ullı yeladda, ulları gösüp yer jürek bulatın, kızları gösüp yel jürep duratın, peyli altın, jüzü jarğın, toy dep gelgen qasiyetli xalqım, bärşeñiz bugün Damir hemde Aysadanın baxt toyuna hoş gelipsiler. Bugünkü toyımızın yeleri bärşemizge belgili, yel arasında abrayga iye, Parakat ağamız yeldin dəsürün üsleyip, аталық парызын өтеп, ұлды ұяға қондырып, елді халықты, ағайын туысқанларды, құрбы құрдасыларды жинап. Қала берсе пайтақтымызда жайласқан ұсындай пайызлы ақшам ресторан, Gold Millennium ресторанда дәстүрхан жайып, жақсы ниет менен жастар тойын да басылып атыр, әне ұсындай қуанышлы тойдың мейманымыз. Демек, қадірлі меймандар, енді бәршілеріміз орындарымыздан тұрып, сіз менен бізді ұсындай Gold Millennium ресторанында дидарластыруға себепші болып отырған бақытлы жұплы Дамир хамде Айзаданы өзлерінің ең қуанышлы мәуірлерінде өмірінде бір мәрте болатұғын бақытты ойында бәрішілеріміз қорларымыздан тұрып жас жұбайларымызды тойханамызға мірәт етеміз. Мархамат! Қане қыз жігітлер тойды басайық, мейманларды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзал қызлар бар екен, гүзалықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзал қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзал қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Рахмет, саламатлықлайына жасларымызға бір шырайлы қол шапалақларды қақ баямыз әсілер. Рахмет, енді қадірлі меймандар бәрші-бәршілеріміз қорларымызға отырып жайғасып алсақ болады. Кішкене балаларында ата-аналар сілерден ілтимас, перзентлеріңізді қасыларыңызға алып отырайық, және бір мәртебе естіледі бүтін ата-аналар сілерден ілтимас, ортадағы безіктердің формасын өзгертіп кетпесін қала берді. Ортамызда сәл біріне тәртіпсіздікке жүз беруі мүмкін, соның үшін ілтимас, мына балаларымызды тойымыздың басынан бастап жандарымызға алып отырайық. Меймандар бар, келіңдер әзірлер, орын-орларымызға отырып жайғасып алайық. Минетпенен қайнап өмір қазаны, тынышлықта жеген наның мазалы. Басланашақ той тұманның базары, бұндай жұртқа құяш күліп қарасар, тыныш елге той тамаша жарасар. Және бір мәртебе ассалаум алейкум, тойымызға жиналған әзіз меймандар, қадірлі қонақлар. Хош келіпсілер, келген қадемлерге нұр жаусын, тойлар тойларға ұлассын. Үрметті жұрт басшымыз айтады, кішкене шаңырақтың бақыты үлкен мемлекеттің бақыты дейді. Жасларымыздың көтеріп атырған шаңырағы ырысқы несибелі, мол дәулетлі, республикамызда үлгі беретұғын жақсы құдіретлі шаңырақ болғай деген жақсы ниетлерменен, енді осындай әжайып салтанатлы жаслар тойын ашып беру үшін
Жасларымызды дүнияға келтірген ата-аналарын, үлкен қуанышларға бөленіп отырған жасыл күндерімізді құрметпенен ортамызға мәрәт етіп, өздерінің жақсы тілеклерін білдіріп, салтанатлы тойымызды, салтанатлы кешемізді ашып берулерін ілтимас етіп қаламыз. Ортамызға той иесі, парақат ағамыздың жасыл күндері бар, ағалары бар, құрметті жасыл күн ағаларымыздан Жиенбай ағамызды, Шәріпбай ағаларымызды ортаға келулерін ілтимас қылар едім. Соларменен бірлікте той иелері, қуаныш иелері, парақат ағамызменен Айсылу апамыз ортаға келеміз. Құда-құдағайлары, Айсаданың ата-анасы, Шыныбай ағамызменен Света апамызды мүрәт етеміз. Әмде жасыларымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы Мақсетпенен Сәрбіназлар. Нархамат ата талған жасыл күндерімізді құрметпенен ортамызда қарсы алайық. Ште банкетный да болса шақырып жіберейік жасыл күндерімізді. Жиенбай ағамыз қайдеген Шәріпбай ағаларымыз іштен айтшы берейік. Парақат ағасы тұра берім, болмаса ана жасылар айтшы береді ол. Бола солай ма? Ана апаларымыз шақыртшы береді. Құда-құдағайларымыз келді, той иелері келді. Мұрындықла, мұрындық апасы бар, мұрындық атасы қайда? Мақсет кел. Енді іштен екі жасыл көніміз келсін, себебі жасыл көнілеріміздің алдынан бұл ағаларымыз кесіп өте алмайды, алдын тілек айта алмайды. Соның үшін екі бірдей ағасы бар, той иесі парақат ағамыздың Жиенбай аға деген жасыл күнімізді, Шәріпбай аға деген жасыл күндерімізге бір құлақ қағыс қыл жіберейік, тойымызды бір жақсы фатияларменен басыла жіберсе. Келіңіз әнеке, атамыз кеатр, екінші ағам Жиенбай ағамыз қайда екен? Кеатрде Шәріпбай ағамыз жоқ па? Болды, яхшы, өзіңіз келе беріңіз аға. Рахмет. Қадірлі мималлар, ата аталған жасыл күндерімізді ортамызға жиналып болды. Енді жақсы тілеклерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап береді. Асқар тауда хасыл көп, аталы сөзде ақыл көп. Атадан алғыс алмаған өмірі көтер батыл боп дейді. Сол айтқандай көп жасаған шежіре, әр жасы бір көжіре, жасыл күн ағамыз бар. Жиенбай ата тойлар оң болсын, жасылар бақытлы болғай, ұсық қосылып атырған екі жас, екі жақты бір жақсы қатынастыратын ондай көпір вазипасын атқарғай. Ал енді ата көзіңіздің жақсы тілегіңізді білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап берсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах. Алхамдулиллах. Берекетін берсін. Пайғамбар үмбетім десін. Жатқанда жолың болсын. Қыдыр ата жолдасың болсын. Со, мына түсіп атқан келін біздің ініміз парақатынан Айсұлудың алтын босағасына иіліп түскен келін. Со, Құдайым, өмір жасыңыз ұзақ болып, денсаулығыңыз бекем болып, азбұрышылығыңыз бекем болып, өніп өспейсіз Аллам Құдайым. Өздеріңіздің дәулетіңіз, бақытыңыз келсін мен інімнің үйіне. Құдайым, ендігі жылы осындай күндер бір шаш тойында отырып, құда-құдағай әмен несіп еткен. Жастарымыз бақытты болсын, бақытты болсын, мына тойыңыз құтлы болсын. Рахмет. Қол шапалақлар қайда ағайындар? Жасыл күн атамсың, тілеклері қабыл болғай. Алтын алма дуа ал, дуа алтын емес пе дейді. Өзі біздің мұсылманшылықта ұсындай әр бір жақсы істің басы, жақсы патиялар менен, жақсы дуалар менен басынады. Атамыздың, ағамыздың берген дуалар әлейім қабыл болғай. Тілеклерімізді дауым еттіреміз. Адамзаттың керегі шатлығының дерегі. Ниеті менен тілегі ұсындай құтлы той екен. Жиғаның тойға бұйырсын деген бір алтын сөз екен. Ата менен анаға парыз нәрсе сол екен. Мінекі аталық парызын өтеп отырған жасыл күндеріміз бар той иесі парақат ағамыз, құдасы Шыныбай ағамыз, ағалар тойлар оң болсын, ұлылар қыздар бақытлы болғай, алдыларыңызда аман болғай, осы жасылардан қандай жақсы ниет етсеңіз, Алла тағала ниетлеріңізге жеткізгей. Келген қонақларға қош келдің қонағым, сапа келіпсең деп,
тілеклерімізді той иесі Парахат ағамыз, құдасы Шыныбай ағаларымыз дауым еттіреді. Меймалардан әлтімас, қол шапалақларыменен қошаметлеп қоямыз ағайынлар. Ах, құрметлі меймалар, мен біздер сыйлап тойымызға келген сәлменізге рахмет айтайды маған. Мына қосылып жатқан балам мен қызымның екеуі Құдайым өмірі ұзақ болып, екеу алдырып жасап соң жақсы күндер әмеге несіп етсін. Әмеңізге денсаулық, жақсылықтың бар бола бер. Ассалауму алейкум, құрметлі мехмандар, әміне жасларымыз, міне Парахат құдамыз, міне келін түсіріп, мұсырман тойын беріп, қуанып күніменен сол қызметте болып атырыпты, мінекі жаслар тойынан басылып атырмыз. Құдайым сол екі жас бақытлы болсын, қосылған мен қоса қарсын, бір елге белгілі шаңырақ болып жетсе берсін. Құдайым солардың өмір жасы ұзақ болсын. Парахат мінекі сол Құдайым тойын тойып аласын, жақсы күндерің көп болсын. Сол қуанышта, сондай қуаныш үстінде отырса береміз. Рахмет, саламатлықлаймыз. Ата разы, Құда разы дейтін халқымыз. Ағаларымыздың тілектері қабыл болғай. Өз осында көпті көрген жасыл күндер айтады. Жақсы сөзге де, жаман сөзге де періштелер ауминдер екен. Ағаларымыздың білдірген жақсы тілектері періштелер құлағына шалынғай. Тілектерімізді дауым еттіреміз. Ендігі тілегімізді жасларымызды дүнияға келтірген, түн ұйқысын төрт бөліп әлпешілеп өсірген екі бірдей апамыз бар. Қуаныш иесі Айсұлу апамыз, құдағайы Света апаларымыз. Апалар, енді сәл алдыға жақылаңдар, келіңдер ортаға келіп, бір біріңізге иін сүйенісіп тұрсаңыз да болады. Құда менен құрдастай бол, құдағай менен сырластай бол дейді. Әлайым бір біріңізге сырлас, құдағай болғайсылар. Апалар, оң болсын тойлар. Ұлылар қызлар бақытлы болғай, осы жасылар сілерді әмеше қуантып, етеклеріңізді ақылық, шаулық, қулықларға толтырғай үләйім. Аналарымызға қанша сөз айтсақ та арзиды. Аяслы күні айланған, бұлытлы күні толғанған, перзентім аман болсын деп, шырт ұйқыдан оянған. Ақ сүт беріп емізген, шайнап тамақ жегізген, аналардың анасы, даналардың данасы, әзір әммемізге үлгі, жүзі нұрлы Айсұлу апамыздың, Свет апамыздың ұлқысыларына, мейманларға деген тілектерін естеміз. Меймандардан әлтімас, қол шапалақтарыменен қошаметлеп қоямыз ағайындар. Ассаламу алейкум, құрметті қонақларым. Міне бүгін баламыз Дәмір, әм келінім Айзаданың бақыт тойына жиналып отырған сүйердегі ағайын туған, абысын, келін, қызлар, бәріңізге рахмет. Әмеңіздің үйіңізде осындай жақсы күндер, тойлар бола берсін. Әмеңізге ырзаман. Міне балам, бүгін бақыт тойың әме үшін үлкен бақытлы болғайсаң Құдайым. Өніп өскейсең, халыққа елге белгілі бала қыз болғайсаң Құдайым, міне қанатым әме уақытында ұшып, әме уақытында аттай болып шауып жүріп, әме елге халыққа ағайын туғанға әме уақытта атың шығып абырайлы болып жүре беруге Құдайым есіп еткей. Әмеңізге рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар, құда құдағайлар, апа сіңлілер, ағайын туғанлар, жасы үлкендер, жасы кішілер. Әмеңізге тойлар құтты бола берсін. Міне бүгінгі Парахатағы құдамыз пенен Айсұлу апамыз баласын үйлендіріп бір бақытлы тойын өткеріп атыр екен, ел халықтан пәте алып беріп атыр екен, той тойғаласын. Жасларымыз бақытлы болсын, өзлеріне өніп өссін. Түбі бір болсын, шақасы мың болсын. Еліне елеулі болсын, халқына қалаулы болсын. Ата жұрт мәкәнін абыройлы қылып, екі жаққа да қызметі теңдей болсын. Ұл қыздың ата папасы менен мамасы болсын. Оқып атқан оқуларының ұратын көрсін. Астында тағы болсын, басында бағы болсын. Осы жасларымызға бақыт тілеймін. Бақытлы болын. Рахмет, саламатлықлаймыз. Сондай жақсы тілектерді білдірді, тілектер қабыл болғай. Мінекей Парахат ағамыз келін таңдауда да, құда таңдауда да адаспапсыз. Мінекей осындай инсандардың тәрбиесін алған қыз Алла бұйырса ата-анасының сілердің жүзлеріңізді төменге қаратпайды Құда қалесе. Алдыларымызда аман болғайсылар. Ең бастысы, мына екі құдағай сілер бір-біріңізбенен бір тату болғайсылар. Өйткені сілер екеуіңіз тыныш болсаңыз, мына екеуі тыныш болады.
Міне екі өтініш болса, ана екі өтініш болады. Ең бастысы сіздер бір-біріңізге әжік-күжік құдағай болғайсыздар. Тілектер қабыл болғай. Халқымызда бір сондай ібаратлы сөз бар. Қырықтың бірі қыдыр дейді дана халқымыз. Бір тілек қабыл болмаса, бір тілек қабыл болар екен. Аналарымыздың білдірген жақсы тілектері Алла дәрігейінде қабыл болғай. Тілектерімізді дауым еттірейік. Келін күйеу бұл өмірдің жас күні көп болғай деп жадыраған жас күні. Қамқор болар ата-анаң сияқлы, мұрындық сайлау еліміздің дәстүрі. Сол айтқандай, бұл дәстүрге лайық мұрындық атасы апасы Мақсет пенен Сәрназға сәл қордалау шақырайық. Келіңдер, ал тойлар аман болсын, ұл қыздар аман болсын, сұлардан ақлық жаулықтарды сүйесіздерге де несіп етсін, ләйімсіздерге хадалы перзентлер болғай. Марқамат, ұл қыздарыңызға той тілектеріңіз. Ассаламу алейкум, құрметті ағалар, апалар, жастар. Тамир баламыз, қызымыз, осы бақыт тойыңыз құтлы болсын. Қызметтеріңіз екі жаққа теңдей бұйырсын. Осы екеуіңіз де ата-анаңыздың бір мақтанышы болып, бір биік шаңырақ құрып, бір сіздермен біздер де мақтанып жүре беру несіп ете берсін. Күнімен білініп атқан жақсы тілектер қабыл болып, со кейінгі жылда бір бесік тойларыңыздан бір тойлап жүре несіп ете берсін әмбеңізге. Сау болым. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар, ағайын туғандар, балам Дамир, қызым Айзада. Бүгінгі бақыт тойыңыз құтлы болсын. Сол қызметтеріңіз екі жаққа да теңдей болып, ата-анаңыздың алдында аман болып жүре берің. Сол бақытлы болың. Саулық, саламатлық тілейміз. Көп тілегі қабыл дейді, білдірілген жақсы тілектер қабыл болға. Енді мына мен күндізгі тойды мына құда-құдағайлардың той иелеріне әкелген сауғылары бар екен. Марқамат, салтанатлы түрде құда-құдағайларыңызға тапсырсаңыз болады. Құдалығыңыз мәңгіге болғай. Қыз беріп қыз аламыз, сондайдан тамыр боламыз. Құдалар келіп қалғанда қызметінде тақ тұрамыз. Құдалықтарыңыз мәңгіге болғай. Ал енді мына той иелерінің де құда-құдағайларға той сауғылары бар. Ай бай, әнеке. Әнеке, саламат болыңлар. Құдалықтарыңыз мәңгіге болғай. Туыры, һәр бір атана перзентлі болғаннан соң сол перзентлерін қамалға келтіріп, ұлды ұяға, қызды қияға қондыруды ниет қылады. Әне сондай ниетлеріне ерісіп атырған жасыл көңілдерімізге және бір мәртебе тойлар оң болсын, ұлылар қызлар бақытлы болғай, һәмеше жүздеріңізді жарық қылғай. Ал енді мінекей Жиенбай атамызға да, о, әнекей, нағыз ауылдың молласындай болдыңыз ата. Ай, саламат болың. Қуатыңыз мекен болған. Енді мына тойымыздың басында бағана күндізгі тойда да мен парақатаға мына апамыз шын кеудімен бір неғып жүрді да келіңші апасыздан бір тілек білдіріңіз мына жастарға. Әнекі әжапам дейді. Әжапа деген сөз қайсы тілде бар? Бұндай туысқанлық біздің елде бар. Кеулілері ақ емендей кең болар, әжапалар аналарға тең болар. Әжапасынан да бір екі ауыз той тілегін естейік. Құрметті меймандар, неге парахат менен Айсұлудың баласы Дамир менен Айзада қызымыздың қыз деп қабылдаймыз. Айзада қызымыздың бақыт тойын тойлап жатқан екен. Құдалар бақытлы болсын балаларыңыз, перзентлеріңіз. Құдағайлар перзентлеріңіз бақытлы болсын. Алдымызда аман жүргейсіз. Дамир ең бір бақытлы қожалықтардың болып жүргенін көргіміз келеді. Алла тағалам соны көрсеткей. Хәмме келген тойға келгендердің хәммесін осындай жақсы күндер бұйырсын. Хан уақытта осы балаларымыздың қызықларын бірге көріп жүргеніміз, еш уақытта қапашылығын көрмегеніміз. Рахмет. Рахмет, саламатлық тілейміз. Білдірілген жақсы тілектер ләйім Алла дәрігейінде қабыл болғай. Ал енді мұрындық апа, сіз келіңдер, кел. Барып қызыңыздың бетіндегі ақ жаулықты ашып қойсаңыз болады. Жасыл көңілдер сіздерді ұл қыздарыңыздың жанларына барып, маңлайларынан сүйіп, ақ пәтерлеріңізді берулеріңізге рұқсат етеміз. Мұрындық апа, сіз ертерек барып ашып қойын. Марқамат, жасыл көңілдер. Ондан соң ата-аналар кетіп болмаймыз, бір естелікке суретке түсіп қоямыз. Той өзгі өмірде бір мәрте болады, осындай қуанышты мәуірлерден естелік. Ата-аналар ұл қыздарыңызбен суретке түсіп қоямыз. Мұрындық атасы мен мына жақта тұрып түсініп тұрмын, сауғана келейік деп тұрды. Әкең сауғасын тапсырың. Мұрындық атасының апасында той сауғалары бар.
Енді мына жақсы ниет инсанның жолдасы дейді. Свет апамыз құда қалесе Айзада қызымның тойында өз қолларым менен тағы қояман деп әкелген қымбат бағалы аманатлары бар. Аманатларыңызды да ұлықсыларыңызға салтанатты түрде көпшіліктің қуалығында тағы қойсаңыз болады. Оған дейін мұрындыға басыз ата сауғаңызды әкеліп, келін күйеулердің жанларына қойыңлар. Ондан соң жасы күндер естелікке суретке түсіп қоямыз. Фотограф жігіттер, аспанлар мұрындыға тас келіп басын. Әнекей, ал енді бір естелікке суретке түсіп қоямыз. Сөретке түсіп болған болсақ, жасы көнілер қорлағымызға барамызса, бірақ на фотограф жігітлердің бір фантазиясы бар. Қыздың атанасы өз алдына бір сөретке түсеміз, ондан соң той иелері өз алдына бір сөретке түсеміз, и мұрындық атасы апасы өз алдына бір сөретке түсіп қоямыз. Жасы көнілер қорларыңызға бара берсеңіз болады, банкетнеларыңыз сілерді күтпекте, сол жақта сәубетлеріңізді дауым еттіре бересілер. Еселке суретке түсіп болғаннан соң жасы көнілерімізге рұқсат. Әмде мұрындық атасы апасы суретке түсіп болғаннан соң келін күйеулеріміз Дамир, әмде Айзада, сілерді де сілер үшін жайылған шахана дәстүрхан атырапына барсаңыз болады. Келін күйеулер орларымызға барамыз. Уақыт алмаймыз, сөрді Дамирдің жораларынан болама, ямаса ресторан жігітлерінен болама. Бір жігіт келін күйеу столы алдында тұрған шампан виносын ашып, атып, шырайлы қылып, лента байланған екі стаканға құйып таярлап қоямыз. Әмде ажығам менен жеңгемнің тойында лентасын қияман деп таярланып келген Дамирдің кішкене қарындасылары, інілері болса ортамызға келсін. Қолында қайшысы бар, лента қиятығын кішкене қарындас інілерін ортаға жібереміз. Шампанский дашам, жігітлер! Шампанский ашылды. Ішінен көміш шашылды. Кел, айтыр соны айтатын емес, кел, мен қасыма кел. Әнде лента байланған, яқшы, көңсім айтас, келін бер. Демек, лента байланған стаканларды келін келдер қолларымызға аламыз, дыққат ұтыбарды ортаға қарай бұрамыз, кішкене қарындасыларымыз бар. Танысы болайық, бірінші атың кім? Сабрина. Сабрина, айнанай мұздай заты жебердің бе деймен. Сен қызың атың кім? Арушан. Арушан, Сабрина деген кішкене қарындасыларымыздың тақмақларын тыңлаймыз. Ассаламу алейкум, қонақлар. Бүгінгі той иелері. Ажағам мен, кішеме бақ тілеймін. Ой, молодец.
Здравствуйте, уважаемые гости и дорогие друзья. Брат Тамир и снага Айзада, поздравляем вас с днем свадьбы. Желаю счастья и любви, липок, море и цветок, горячей пламени крови и самих нежных чопных слов. Друг друга цените, заботитесь, любите, всем нахраните, ими сосуживите. Ваша пара хороша, бить теперь одна семья. Светом днем поздравляю, долгих лет вам пожелаю. Ой, но кинал колдун осы мына тамак менен. А мына кыз не? Айта алам ба, башка кызлар айтамыз ба, болду ма? Бирем бирем бирнакта отурганда калар такта такта көпүр шымбай жакта бер берген болган экен. Өз өзүнөн кыяланы безеңге мылтык колга алып керек затын аркаланып тогай битке барган экен. Муну азыр алсам атып бир адамга берсем сатып пулун алсам сыңгырлатып бир кубансам деген экен. Ойно, мынау эртек айтып кетти го мынау. Асыл чыгар таслардан, акыл чыгар жаслардан. Барып ашыгаңыз мен жеңгеңиздин лентасын кыйыңызга руксат этебиз. Мен Сабрина ойноп барабыз. Оппа! Арушан бар сенин касына. Тагылган болса кичкене карындаштарыбыз менен бир эки кадр фото сүрөткө түшүрөбүз. Келин күйөөлөр Дамир, Айзада, эн силер орларыңызга отурсаңыз болот. Келин күйөөлөр орларыңызга отуруп жайгашсаңыз болот. Кадырлуу меймандар, азыр гана жасыл күндөрүбүз көздөрүнүн жакшы тилектерин билдирип тоюбузду ачып берди. Энди келген меймандарыбыздын диккатына. Калган тилектердин баардыгы энди стол атрапында айтылады. Силер бийимелер орларыңызда отуруп тилектериңизди билдире бересиздер. Бүгүн тойканабызда кызметте көркөм өнөрүбүздүн ашай талант ээлери менен биргеликте пайтактыбызда, республикабызда көпчүлүк тойлорубузда ушундай чырайлы сыпаттуу түшүрүп отурган профессионал студия Gold Star студиясы бүгүн тойканабызда кызметте. Аны сол студиянын жигиттери менен биргеликте менин касымда Абдулла деген шакирт иним бар. Ар столго барып бир эки мейманга тилектерди берип чыгасылар. Ар столдон бир эки жасыл күн тилек билдиребиз. Басқалар сол тілеклерге қосылып отырамыз. Сауға саламларға келетін болсақ, ортада қосылар қойын сауқлар болып отырған уақытлары сауғаларыңызды келін күйеулерге апарып тапсыра бересіздер. Әкелген сауғаларыңызды әтібарсыз қалып қоймайды, өйткені бір оператор жігіт келін күйеудің столының алдында тұрады, сол жерде апарған сауғаларыңыздан фото, құлласы бәрше әрекетлерді камера арқалы сәулелендіріп тұрады. Соның үшін беймәлел сауғаларыңызды тапсырып, қалесеңлер қорларыңызға келіп тілектеріңізді білдірсеңіз деп болады. Демек, қадірлі меймандар, тойханамыздың ғажайып мәуіртілерін бастаймыз. Жақсының тойына жақсы келеді, жақсы менен қосылып бақсы келеді дейді. Біздер бүгінгі тойға бір бақсы жігітті шақырғанбыз ортамызға. Эстрадамыздың ғажайып талант иесі Ілияс Балтабаевқа нәубетті береміз. Архамат ойнында Арухан Базикова. Рахмет, саламат болыңдар. Инструментам үйде қалып қойды ғой, дутар. Саламат болыңдар. Ассаламу алейкум тойханамызда. Азиз меймандар, қош келіпсіздер. Бүгінгі шаңырақтар шайдана тойлар мүбарак болсын. Той иелери барша меймандарыбызды бүгүнкү тойлор менен куттуктап кошулуп аткан эки жаста бакыт тилейм, жоктулуктар маңгы болсун. Той иелери меймандарыбыз, урматтуу ажайып дамаларыбыз, саздарыбыз тойханабызда чаңлайды, мархамат. Анжылган калбымды түшүнбөс менде ишетим тырнайма әр күнің түнде түсінбе кеулімді
қалдың ау сенде Түйгінсіз дәртімді тыңлайды дария Түсінбе күлімді қалдың ау сенде Түйгінсіз дәртімді тыңлайды дария Көтерген уақытта Сенсізімен Кезермен Енді сол бақта Өзім Барарман Дария бой жаққа Себебі Тартымды Тыңлайды дария Дария бой жаққа Себебі Тартымды Тыңлайды дария Өзгеге көзім қимаған
күнін күнде ойларын сенде өзгеге көзін қимаған бүлбілде күлге гүл дәрді кімде дәрткерім мені қинаған әр күнін күнде ойларым сенде өзгеге көзім қимаған бүлбілде күлге гүл дәрді кімде дәрткерім мені қинаған. Tönem arıyımız arvaca, yine devam edilemiz kostlarımız, sözlerimiz, soykanımızda Töy yürü yuvalarımız son edilir, hoş geyipse yuvalar, hey! Kızlardın köp işinde Bağda gülge talasar Kızlardın köp işinde Bağda gülge talasar Sigenim jok işinde Kürgen kuzum kamasar Sigenim jok işinde Kürgen kuzum kamasar Bağında jürgen dil bar Sagan aytar sözüm bar Bağımda jürgen dil bar Sağan aytar sözüm bar Sen uşul qosuq jazar Keulime berme azar Sen uşul qosuq jazar Keulime berme azar Gülüm menim gülüm Bağımdağı gülüm Gülüm menim gülüm, bağında men bülbülüm Gülüm menim gülüm, bağında gülüm Gülüm menim gülüm, bağında men bülbülüm
kademin basıp dana dana geledi yarım ben tamana. Çalaman sen üçün gitara, tamara tamara tamara. Canım aldı, otlara saldı. Kalem kalem kaşların hayalim oldu. Gel bana kara, saçların tara. Yaman çıraylı sana gözlerin kara. Sen canım aldın, otlara saldın. Kalem kalem kaşların hayalim oldu. Gel bana kara, saçların tara. Yaman çıraylı sana gözlerin kara. Kademin basıp dana dana geledi yarım ben tamana. Çalaman sen üçün gitara, tamara tamara tamara. Kademin basıp dana dana geledi yarım ben tamana. Çalaman sen üçün gitara, tamara tamara tamara. Jandos. Oy. Yaşamın zaman Fatih. Oh, oh. Oh. Ha. Yeah. Ha. Al canımla al. Ha. Sen yanımda kal. Sözleyen de lebinden bal damadı bal. Gözüm oynama, beni kıynama. Sen özüne bütçeler, beni baylama. Al canımla al, sen yanımda kal. Sözleyen de lebinden bal damadı bal. Gözüm oynama, beni kıynama. Sen özüne bütçeler, beni baylama. Kademin basıp dana dana geledi yarım ben tamana. Çalaman sen üçün gitara, tamara tamara tamara. Kademin basıp dana dana geledi yarım ben tamana. Çalaman sen üçün gitara, tamara tamara tamara. Өзіңе арайлым,
жасыл раушан қалардай болам көз жазып жүзімді алсам өзіңе арайлым бағым деп қараймын жанымды менің жаулаған қызыл раушан қалардай болам көз жазып жүзімді алсам нәп нәзік бұралған өзіңсің гүл арман Жәнді марқыма той қонамызды сазармызды бәлінші той мемалары Дамирдің ажағасы Женгіз Гүлстанның құрметені марқымат қала берді ажапалары Гүлшат Мұхабаттың атын ешаңызды марқыма той қонамызды ажағалары Женгіз Гүлстанның атын марқымат ажапалары Гүлшат Мұхабаттың құрметені марқымат Осы бір тойдың сен үшін құрташы мұтны болдым, мұтны болдым Симпатичный Жоқ теме көріктім сүйіктім десем Қасыма келші жаныма десем Сүйіктім десем Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі құрташы мұшты жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Жылтыр күйле Жарасы бүстіңе құташа мұшны жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Я тебя люблю, если ты хочешь, Сахина куплю, Сахина куплю. Құташа оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған.
жаныз ой әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді жұлтыр күйле жарасып үстіңе құташа мұшни жай ғана сөйле жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Және де мархмат ойқынамызды ажапалары құрлеман қамде зарапшаның құрметелі мархмат ойқынамызды ажапалары құрлеман қамде зарапшаның құрметелі мархмат бәйші туы мималары ажапалары құрлеман қамде зарапшаның құрметелі жамызды Қараңыз тоқтап ал сөзімді жақтап ал сүйемін өзіңді жүрекке сақтап ал болды Қай болды Айналдым қымбаттым сүйемін өзіңді жүректе от жақтың жанына Атпақ көйлек атпақ Әдемі шапшан жүреді жүреді Назданып көздер атпақ Тосанды алпыс келеді келеді Тегі ұра шырқын іште Ой жеткен әдемі күледі келеді күледі Ай-ай-ай-ай Атпақ көйлек атпақ Әдемі шапшан жүреді жүреді Назданып көздер атпақ Тосанды алпыс Ой жеткен әдемі күледі, келеді, күледі Слышь!
Жәйдім арықма тойқынамызда дамердің жезділері Мұрат ажапалары мелі үшін құрметінім арықма сазарымызды тойқынамызда жезділері Мұраттың құрметінім арықма ажапалары Мәлі үштің құрметіні жаңызанам арықма Жүрегінің есігін қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас Жүрегінің есігін Қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас Сағынып қалсын дейсің бе Зарығып қалсын дейсің бе Қамығып қалсын дейсің бе Шалығып қалсын дейсің бе Әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе Жүрегінің есігін қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас-бас Төбілмесін моншақ боп көздеріңнен жас-жас Артық көрім мен сені өзге гүлден рас-рас Бүттірген Білмедім не ұтылдым Білмедім не ұттым мен Менде қандай барғына Бағалай біл барды да Мен тағы да кеп тұрмын Жүрегінің алдына Жүрегінің есігін Тағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын Ашуымды бас-бас Жүрегінің есігін Тағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын Ашуымды бас-бас Шектедің, көп сынайын деп бедің Бағалайын деп едім Сен бағама жетпедің Менде қандай барғына Бағалай біл барды да Мен тағы да кеп тұрмын Жүрегімнің алдына Сағынып қалсын дейсің бе Сарығып қалсын дейсің бе Қамығып қалсын дейсің бе Жалығып қалсын дейсің бе Әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас Төгілмесін моншақ боп көздеріңнен жас-жас Артық көрім мен сені өзге гүлден рас-рас Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш Macarena, put the
chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Woo. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Money. Ayy, my cadena. Ayy, my cadena, my cadena, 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 my cadena. Және мархмат ой қонамызда Дамирдің көрпаласары мархмат қала берді Айзаданың көрпаласары Сын-химия группа южамызда мархмат ой қонамызда Сын-химия группа южамызда мархмат Группаласары южамызда мархмат Сын-химия группа южамызда мархмат Той ханамыз за группаласары Сын-химия группа южамыз заламан Bring that ass back like a boom boom Саламатлық дейміз. Ойнаған аяқалыларын салмасын әсілер. Енді біраз қорларымызға отырып аламыз. Осында үлкен ойын зауқлардан соң біраз аяқларымызға дем берек. Әзір құдаға лесе біраз уақытлардан соң және де сілер сұранған қосықларымызды тойқанамызда қойып естіреміз. Ресторан жігітлер торт көсе тұғын пішақтар елгілерден таярлап қоя береміз. Келін кеулер қорларымызға барамыз. Негізінен жастар төменге қою керек еді. Так, аз біраздан соң түсесілер жастар. Келін келер орламыз, қабырамыз. Мен үсерді бір кішкентай екі қарындасым бар. Мына бағана тойдың басында лента айтатын уақытларында екі қарындасымыз үлгер алмай қаған. Кетіп қойтың, мен қасыма, кем. Мына екі кішкентай қыстың енді мына сонша ықыласы бар. Сен айнанай бағана ертегінде айттың, сен бара бер ақыдай. Мына екі қыздың айтатын тақмағын тыңлайық. Ақпантегім басында, мұғалімнің қасында, екінші класқа өттім, 8-9 жасымда. Айнанай, мына мектептегі істе шоқ екен ғой бұнға. Мына не? Асантығым ашылды, кішінен ұлы ашылды, әжеба менің жерімнің бақ тойы ашылды. О, айнанай, бір қол шабалаққа қоямыз, рахмет.
Болды, орларыңызға барсаңыз болады. Дауым еттіреміз. Енді мына халқымызда жақсы сөз бар. Терек тамырына, адам досларына сүйенеді. Неге бүгін тойымыздың себепшісі Дамирдің однокурсник группалас достары бар. Дәулет әмде Дәуран деген жігітлер. Әне сол жігітлердің тойымызға сауғасы. Ортамызға талантлы жігітлеріміздің атқаруында Милли Қарақалпақша аяқ ойынды тамаша қыламыз. Мархамат Шабандос. Кішкентайларды атаңлар, алыңлар балаларыңызды қасыларыңызға. Шабалақ әзілер, әжай талантлы әнілеріміз, өзілеріміздің мүлі қарақалпақша қойынларға жетпейді. Саламат болыңлар жігітлер, бәлент-бәлент бар осылар тілейміз. Ал енді мұна атаңылар сілерден үлкен өтіңіз, балаларды ала қойынларды, мен той басламай тұрып айтқан едім, балаларыңызды алыңлар, бұл сүннет той емес. Мәйлі сүннет тойы болса жіберіп қоя бересіздер. Енді мынау жастар тойы ғой. Ілтимас, оқ рахым, перзентлеріңіз тойға алып келгеннен кейін қасыларыңызға алып отырсаңыз. Дауым еттіреміз. Мен ортаға жастарымызды дүнияға келтірген екі бірдей апамызды, яғни Айсұлу апамызды, һәм де Света апаларымызды ортамызға 5 минутқа келіп кетулерін ілтимас қылар едім. Бар ма? Аймұрат жіберіп қоя бер. Келіңіз. Мінекі Свет апамыз келді, Айсу апамыз келді. Рахмет. Ал енді на топар суретке түсіп болғаннан соң біраз ортаны ашып алайық. Орларымызға отырып алайық. Біз қадірлі меймандар диққатымызды ортаға қаратайық. Жігіт, фотограф жігіттер, тезірек шырайлы-шырайлы алыңлар кадрды қойып созып тұра бермек. Түсініп тұрсың ортадағы ситуацияны. Ортамызды ашып аламыз. Фотограф жігіттер шетке шығарып көрсетіңдер суретлеріңізді. Фотографлар шетке. Енді мынандай меймандар, біз бұл аналарымызды бекардан бекарға ортаға шақырғанымыз жоқ. Біздер қолымыздан келгенше тойымыздың басынан бері аналарымызға тәріп беріп жатырмыз. Аналарымызға қанша тәріп берсек те аз. Ана бар екен әлем Гүлстан. Ескіде кеп бар, бір жыл әрәтті көріп жасағын кесе, бидай егіп тәрбиела. 10 жыл әрәтті көріп жасағын кесе, бақ жаратып тәрбиела. Өмір бойы әрәтті көріп жасағын кесе, перзентіңді жақсылап тәрбиела дейді. Осындай перзентлерді дүнияға келтірген, ақ жуып, ақ тарап, түн ұйқысын төрт бөліп, әлпешілеп өсірген аналарымыз бақтымызға аман болғайсылар. 95-ке шыққан анасы
75-ге шыққан баласын уайымлап тұрады екен. Қарны тоқ па деп. Анадан көтетіген жанашыр жоқ екенлігін түсінейік бар кезінде. Өйткені Алланы сыйла алдына барасаң, анаңды сыйла жәннетті табасаң дейді. Бүгін ұлқыслары аналарымыздың асқандай болса да кеудін көтеру мақсатында аналарымызға шырайлы сауға даярлаған. Мәкке менен Мадина жердің ұшы алыс сапар дейді екен барған кісі. Анаңды шын кеудіңмен қадірлесең, Мәкке болып табылады үйдің іші. Жәннетке жету үшін шаман келмесе Мәккеге бару шарт емес дейді ағайын. Анаңның алғысын алсаңыз, жәннеттің кілті анаңның табанының астында деген. Ұлықсыларының аналарымызға сауғасын тапсырып, ақ пәтиясын алып қоямыз. Мархамат, ұлықсыларының сауғалары. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төк келер азба, бауырқым боп шөк келер азба. Мехір көрмей өт келер азба, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзін. Байлығымда бақтымда өзін, ана жаным барыңа шүкір. Рахмет, бақтымызға аналарымыз аман болғай. Сілердің бір қуанғаныңыз перзентлеріңіз үшін өмірлік азық. Әләйім аналар ұсы күллердей ашылып жүре бергейсілер. Аналарымыздың үрметіне қол шапалақ бармағайынлар. Бас емен өзіңе жәнде, айтсам да аз қаншама рахмет. Ана жаным барыңа шүкір, айтсам да аз қаншама рахмет. Ана жаным барыңа шүкір, бағышлайды. Рахмет. Демек, еселге төретке түсіп болған болсақ, келін кеулер торттың жанына барамыз. Бүгін сіздердің тарихи қуанышты күндеріңіздің бірі. Өміріңізде бір мәрте болатұғын бақыт тойыңызға даярланған тойымыздың ең шырайлы мазалы тағамы. Торттың жанына барып, қол ұсласып, шырайлы қылып тортты кесіп, екі тарелкаға салып алып шығамыз. Аналарымызға тойымыздың шахана тағамы торттан дәм татқыздырамыз. Бақытымызға аман болғайсылар. Біздер қолымыздан келгенше аналарымыздың кеудін көтерейік, қымбат сауға алып берейік деп әрекет етеміз. Негізі ата ана үшін ең қымбат сауға бұл перзентінің бақыты, перзентінің денсаулығы, перзентінің камалы. Бақытымызға аман болғайсылар. Келін кеулер торттың жанына барамыз. Жасыларымыздың бақыт тойына даярланған үш этажлы торт. Торттың қасына барамыз, қол ұсласып тортты кесеміз. Әмді екі тарелкаға салып алып шығамыз. Аналарымызға тойымыздың мазалы тағамы торттан дәм татқыздырайық. Рахмет. Аналары жүріңдер, кемер. Перзентлерің сыңғасыларына келейік. Сана кремеш. Келін кеулердің қолларына береміз. Кемер. Аналар ортаға келіп тұрыңлар. Қыз жауанға жүзік бергім келіп тұр, жеңгейлерге қызық бергім келіп тұр. Аналарға не бересең деп сұраса, жүрегімді үзіп бергім келіп тұр. Бақытымызға сау саламат болғайсылар, дүния тұрғанш тұрғайсылар ләйім. Ал енді келін кеулердің қолларына әпереміз. Қолларыңыз сауыңлар. Әмде алдыға келеміз. Бірінші, Айсада, сіз
Айтсулу апамызға торттан үнәметеміз, ал дәмерсіз Света апамызға торттан үнәметеміз. Өмірлеріңсің арын-қырына жеген перзентлеріңсің ардағында болғайсылар. Ал енді дәмерсіз Айтсулу апамызға... Айзада, сіз қойты, жевасын, е? Сіз Света апамызға. Айзада, аздан бере берсен, бұ дұғу күн ашын, нан салғандай ғыпатсан құсын, аздан жегізе берім. Сәл артыла тұрамыз тәк. Айсулу апа, ұл құсылардың қолынан жеген торт мазалы мекен? Мазалы. Мазалы дейді. Апалар, ақылық сүйін, ақылық одынан мазалы болады. Мен сілерге соны тілеймін. Свет апа, күйеу балан қолынан жеген торт мазалы мекен? Шиырын. Шиырын дейді. Бір шапамызға және жесін, күйеу баласы, бір. Бұ күйеу балан қолынан жегенен бар, жемегенен бар. О, әнеке. Свет апа, мен. Күйеу балан қолынан жеген торт мазалы мекен? Мазалы. Мазалы дейді. Берсе атушы тойып тойып жесін. Қайты торт сұрамайды кен. Жегісін. Сүрет жеңілер. Ауа. Сүрет торттан жең. Мен өзім тойымда қайненемеге торт жегізбеген екен мен. Ерігі дейін бетіме басады. Сонда көле берген мен қайненелерге екі рет торт жегіземен енді деп. Берзентіңіздің қолынан торттан жейміз. Қаропқысымен бері жібереміз кеде оны. Қаропқысымен. Арқамат. Жегізіңілер. Болдыма яқшы. Әзіл. Рахмет. Так, енді мынандай. Келін күйелер, сіздерде бір-бірлеріңіздің әрлеріңізге мазалы ас салыңлар. Өмірлеріңізде осындай торттай мазалы, татлы шерін өтсін. Рахмет, саламат болыңлар. Ал енді мына тортларды маған берін. Енді мына бір пакетке салып алып кетсеңіз болады. Әзілер өте. Мынаны маған беріңлер. Аналарымыз дәстүрхан атырапында отырып, торттан дәм татып отырыңлар. Рахмет аналар, қорларыңызға барсаңыз болады. Келін күйеулер сіздерде қорларыңызға барып жайғассаңыз болады. Қалған тортларды ресторан жігіттері келген барша меймандарымыздың алдыларына тарқатып шығайық. Ең бастысы кішкене балалар қалып қоймасының өйткені айтады байталыға қымыз бер, барсаң қаруға айтады тамақ берсең балаға бер, дүйім жұртқа айтады дейді. Құрыжан, не қыл дейміз? Бақытлы бол. Құрдаспенен бақытлы бол. Құрдаспенен мазмұнлы өмір сүргейсіз, ауызбіршілігіңіз жақсы болсын. Өз-өзіңізден көбейе берін. Дәйім, не қыл дейміз со? Хамеша, бақытлы шаңарақ болып жасай берін. Дәмей, жүрі, тойлар оң бола берсін. Құрдаспен бақытлы бол, өбірлі шүгірлі бол. Құда қалесе сол. Енді жыл 5 тойларға келе берген жүрі. Бақытлы бол, құрдаспен. Той зор болып жатыр жора. Омет. Сол қордас мен бақытлы бол. Сол қорған шаңғарағыңыз бекен болсын. Өбірлі шүбірлі болып. Бір ең жаққа теңдей қызмет істеп жүре бер. Бақытлы бол. Және жораңыз тойына келген екенбіз. Оң болсын. Түбі бір шақасы мың болсын. Өздерін өсіп өтсін. Кешек сол жақсы олар келе берейін. Сонда тілекке жоқ болады, үзілі болсын. Міне, Бажеке менен балзымыз Айнуран тойлары оң болсын, бақытлы болсын, әмешесіндай, әмеше жақсы күлді тойларда көрсін, естімесін әмеге. Бүгін Дамир менен Азиядан бақыт тойы болатқан екен, тойларыңыз тойлар боласын, жақсылар бақытлы болсын, өне бөлсін, жақсы күндері көп болсын, десе үстінде қуанышқа жақсы күнді келек, тойлар тойы боласын. Дамир жора. Бақытлы болғайсаң, құрдаспені, со, не дейміз? Ендігі жыл, со, сұндай күндер, бесі тойға кейіміз. Қызметте болғаймыз жора. Бақытлы бол. Әміне, Дамир әніміз бүгін бір басын екі қылы батқан екен. Дәйміз, со, келімменен бақытлы болсын, мазмұнлы өмір сүрсін. Со, қызметті екі жаққа теңдей бұйырсын, бақытлы болсын. Құрметлі Дәмейір, Айзада, бақытлы болыңлар. Со, баба маманың алдында адал қызмет істеп, екі жаққа мінетлен істеңдей болып, өбірлі, шүбірлі, үлкен бір қожынолға бергі семей болып, мәртебелеріңіз бәлет болсын. Со, абырайыңыз үлкен бола бересін. Со, семейіңізде бақыт, алдымызда аман болыңлар. Да, Дәмейір, бақытлы болың, бақытлы мен. Құрпаласымыз, Дамир қам Айзада бүгінгі құрып атқан денгеніңіз құтлы болсын. Атанаңызды екі жаққа теңдей қызмет етуін есебетке бақытлы болын. Бақытлы болын жоқ, құрдас білін. Дайымша Алаталан алдында теңдей қызметлеріңіз болсын.
Бақтылымын. Дамир Жора, бақытлы болсын. Сол өміріңде бір болатын тойда Айзада менен теңдей қуанышларыңызды теңдей көріп, бақытлы өмір жасап жүре беріңіз, Жора. Бақытлы бол. Атушы. Бақытлы бол, ұрпағасым. Бақтылымын. Өзіңізді өсіп өнгейсіз, екі дүнияның бақытын тілеймін. Ниетлеріңіз екі жаққа теңдей бер ғой. Ата-анаңыздың алдында адал қызмет етіп, ендігі келесі жылы Алла қаласа бесік тойыңа, одан кейін болса балаларың, перзенттерің тойына келу несіп етке, бақытлы бол, бақытлы деймін. Кіші Дамиржанның тойы өзіне оң болсын. Құдайым, апамның жолын, бақытын жасын тілеймін. Раушан апамдай бақытлы болсын, Құдайым. Алыңыз аман жүрген. Қосылып отырған екі жас бақытлы болсын, Құдайым өздерінен өніп өскен. Дастырханлар һәм вақыт тойларға бұйыра берсін. Әмеге денсаулық тілеймін. Парағатта жаған мен Айсұлу күшемнің балаларының тойы. Дамир, Айзада, бақытты болыңыз.